One ndine Jack. Nde takumananso pamacheza tagwirani chakumwa 20 jezi. Changa icho ngati mukuchiona. Chakumwa changa icho koma macheza ita. Ndikhulupirira tsiku lanu linali bwino kapena ndila bwino kulikonse komwe muli. Anthu ali mayiko siyana nde nkhani yoyamba tikambaza Joseph Kabila ku DRC, Democratic Republic of Congo. Joseph Kabila wakhala akuzengedwa mlandu. And Joseph Kabila ndi former president wa ku DRC. Panopo president wao ndi Tshisekedi. Joseph Kabila anatenga ulamuliro mu 2001. Abambo ake Laurent Kabila ataphedwa. Edi ngati mukumbukira Laurent Kabila anatenga ulamuliro kuchoka kwa Mobutu Sese Seko. Osati kutenga ulamuliro analanda boma. Edi Kabila anathandizidwa ndi maiko ena apafupi kuti alande ulamuliro wa Sese Seko. Sese Seko after atalamulira kanzaka 32 analiso dictator naiso ku DRC. Ndi atalanda anapezeka kuti anali ndi migwirizano ndi anthu amene anamuthandiza kulanda bomawo koma atangotenga boma lija samapanga zomwe anthu anagwirizana komanso naiso anakhanga kuti akupanga za dictator eti ndi zitafika poyipitsitsa Laurent Kabila anaomberedwa ndi bodyguard wake anamuphera pompo. Atachoka Laurent pamene amabwera Joseph Kabila mwana wake anatenga ulamuliro mu 2001. Walamuliro choka 2001 kufika 2019. Sono vuto lake linalonena kuti munthawi yomwe Joseph Kabila anatenga ulamuliro anthu amadandaula kuti kunali corruption kwambiri. Zinthu zozo zambiri kunena kuti anali ndi migwirizano ndi mabungwe achabe komanso anali ndi migwirizano ndi aupandu ma rebels. Komanso akuti kunali nkhanza kumachitika zinthu zoyipa ma crimes against humanity. That is according to milandu yomwe amazengedwa eti. Sono anapeza kuti mu 2019 zisankho zina analuza chifukwa chene kuti amachitidwa so accused of kubera zisankho kwambiri. Analuza mpamene kumabwera ano Tshisekedi ali ndi mbali yake kugoma. Kwasi ndi dziko lalikulu kwambiri ndi dziko lalikulu kuliso population yaikulu. Nde pali madera ena kuti aliyesa akudziwa kuti DRC ndi dziko lolemera pa dziko lonse lapansi in terms of ma minerals eti nkona kumakhala nkhondo nthawi zonse kwa aliyesa afuna kutengapo chumacho aliyesa afuna kuchita extract. Nde chifukwa choti ndi lolemera pali madera ena unena kuti ali richer than malo ena ma minerals wali kwambiri nde kugoma ndi magulu ambali imeneyoyo kumene kuli zambiriko. Nde ma rebels ena aja amachuka M23 ena ali kugomako nde menesa amalamulira pakati pa autukukhala ngati kuti akuchitidwa accuse kunena kuti amagwirizananso ndi magulu ngati amenewo ngati zilizo night izo ndizo mwachitidwa accuse. Nde mlandu wake umazengedwa ndi military court. Nde apezeka kuti amuzenga mlandu wa treason plus so war crimes against humanity ma crimes zokhudza ma elections zinthu zambirimbiri plus so kusokoneza ndalama. Nde military court yampeza olakwa. Nde ampeza olakwa amupanga sentence to death akuti aphedwe. Sikweni kupeza kuti former president wachitidwa sentence to death koma izozo zachitika ku DRC ndese zikuzikoti zithabwanji. Komanso agamula kuti apereke ndrama billions of dollars kwa ma families amene anapangidwa ziwembu mu nthawi ya iyeyo. Komanso akumunena kuti yeye nde akutsogolera magulu aupandu. Sono zonsezo anthu ena akunena kuti kotilo lanena zonsezo koma silinapereke umboni. Komanso Kabilayo kumbali za kumene koko kukomako ali ndi following yopsa ali ndi support kwambiri. Milandu yonse yachileka Kabila kulibeko palibe amene akudziwa kuti Joseph Kabila palibe amene akudziwa kuti Joseph Kabila ali kuti ende ndi zonena kuti yesi amuzenga mlandu in absentia yesi ampeza olakwa koma no what's next sakudziwa kuti ali kuti ngati ali ku DRC kapena sali ku DRC palibe amene akudziwa koma ngati ali ku DRC ndi kuti ali under guard ya mwina magulu onena kuti amuteteza. Ndezi kuzanso kubweresa mpungwe wina sizikudziwika kuti zithabwanji koma for now ampanga sentence to death kwinako tizitsatira kuti tizione kunena kuti zithabwanji izo ndezi kuchitika ku DRC.
Nde munkhani zina government ya USA yapanga shutdown. Amakambirana za bill ya finance za ndalama kuti ziyenda bwanji. Nde akanika kugwirizana, akanika kumvana mu parliament. Nde fata akanika kupanga chimodzi achita shutdown government, which means anthu ena sakupita kuntchito, anthu ena sakutani. Nde zikuoneka ngati za simple koma si za simple chifukwa chonena kuti zasokoneza ma stock markets komanso zachita affect maiko ena. Maiko amene amachita amadalira USA amapeza kuti akuvutika somehow. Mwina amathandizidwa zina zake chani chilichonse chipeze kuti chatani chaima. Anthu ena salandira masalale chani chifukwa chonena kuti akanika kumvana. Nde poka apeze resolution ndipo government yambeso kubwerereso atsekula yambe kugwira ntchito nde kuti zinthu ziyamba kuyenda. Koma for now US government ili shut down. De munkhani zina ku South Africa. Muziwa amene zimavutira za poaching kapena nene kuti anthu aja amapita kukapha njovu ndikudula nyanga, kupha marino kudula nyanga chifukwa afuna ivory amakagulitsa maiko siyana muzosiyana. Nde ku South Africa apeza solution against poaching. Solution yake akumatenga radioactive material akaipeza njovu ija kapena rhino akuziba akumabaira mu nyanga zija ma radioactive material aja. Nde ndone odali detectable. Nde munthu akapezeka kuti wagula kaya ndi nyanga watenga zinthu zina zake zokhudza nyanga zimene zozonena kuti zinayikidwa radioactive material, akamathawa kaya ola kuyenda zake ngati wanyamula chinthu chonena kuti chinayikidwa radioactive material imeneyo payapo ndizo umachitidwa detect. Kulikonse kumene ukupita akumatha kuzichita trace. Nde kuti anthu adzitani aliyense amene ali involved ndi business imeneyo azigwidwa chifukwa chonena kuti dzamba uchitidwa detect. So radioactive material yo ndiyone kuti akuyika mu nyanga nde ndizonena kuti sizikumapweteka chinyamacho. It doesn't hurt the animal, it doesn't hurt the rhino and the elephant. Koma for now solution yawo ndi imeneyo kuti chabwino wadula nyangazo watenga koma kumene ukupitako akakugwira nazo. Imeneyo nde inanso kaka advancement kufuna kuteteza zinyama. Chifukwa it's not fair. Think of it. Kuti kukhala mene ili rhino kapena njovu nyanga zija ndi chitetezo chawo, that's their defense system. Nde wina wake akadule nkuthawa kumapita kwina wake nkuchisiya chinyama chicha chopanda defense. Nde kuti chivulazidwa zosakhala bwino kuti sichingathe kuchita defend. Nde kwa anthu osamala zinyama ndoyang'anira zinyama. That is not fair. Nde mundege mukati mugundike mpungwepungwe. Apa ndege iyi Ryanair inali forced kuchita emergency land chifukwa cha gulu ili azibambo awa. Bambo wina ndi mwana wake kuzunguza ndi azinzawo nde paka inachita emergency land apa ndi mmene anawathamangisiramo mundege. Ndiye amenewo ndi mapeto a macheza athu inu mukhale ndi madzulo opambana. Zikomo kwambiri.